Chongmari result saklaijak yagulo longtrai beli 48 koromshalani bisingo khobjaknai Bishnu Deborma community pramothani adong politics Debormani 15 kani amotei bari sokchai rekha themrang rok party mungno tei belake khadu jagai saka Chongmari ni campaign rok paima bai amotei bubar barma jora yak resinai bari ni samungo honai khao Chongmani phiaba nogo kori sini kisajak samu sitra tangnai rok sokchai rekha bini amotei bari honai khadu jagai kok saka nokphang politics Deborma tei party mungno tei bihik Rebecca Deborma bosaka paran borong ano kol khaisa hoka hor nang tongkha nei hinga ang chinnong ni bokri hinga nogo bobai thangjak aguliwo hinga ang bono sahori ri kha hor nangi tongkha pu nei hinga bo phat phat ke ungko fire service rong kol khai hoka horsi buthar malai liya paran borok bo hinga borok phailei bo busuba phaibe ke jotono phailei ko tak phai ang nai phemani ko ma hai khamjak nu phai garing rok kri kha joton kham thangba kya abo কোনো পলিটিক্যাল ইস্যু রক দং না কোনো ব্যক্তিগত শত্রু রক দং আম হাইরো ব্যক্তিগত শত্রু হমা তো জিন কোনো করি আম হাই কে আং bo asik political issue da ni sanane amu natamo ang bo amu saslap maya tangai hangke tabungni jora bai ko jotono hamia boyar sipsai tongma jora kom hanjang tongkhang bo saimia bahai ke nang thaike amo তাম মেলে থানে বসিও বনর না অমতি বাগান হেকে বনরস বাগান হর নাংকা তাকলাই ব সেম টাইম না অমা হেকে হর দিজাগো তাম হনি ওয়ান ছুক same time mamang nui ko ma hai jorawo hangke hor kham khami thangu nge tam chasina hano aw buijoli uida angkha na tam angkha nasik maya da angkha ka ham buni amu saimalia e hor khamjak nu phaike belani dukho nangu tangge asuk bosor burum burum no chung poriskar khai khaya bom tikino sap khaile hike tonglai mani belakino kosto nangu khawo am haike rok nukhe এমনে বসে কানি রক না বাইনর অমতি বাগান china bo 15 16 kani rokao মোটামুটি বুসক মারিনি রক খামি থাঙ্কানা Hama ka to ayang bo al sini simi bagan to tongu tamuti je inko ni 2-3 lakh ni mote no oro je bethai sing phalkang ke manu tagam khami thanga ka tang khane ba কেনার খামানি বিসিং দে কোনো পিএস হেকে থানা রক কোনো অ্যাপ্লিকেশন হেকে বা ইয়ে রক দেখাই দেখা ta chini inko song phaija chini bai songrok chini ata songrok phaibai ja borok tam khane ang bo sami ani logi song nogo kri hinge ang kun khane pala sap maya tabu borok je khalainani bong thane ang sai de jak ngaya thar jak নিন বুমংবা ani bumong rebi ka dangsu কামিনি বুমং kamini ke Bishnu Deborma para ko yang lungan simi phai mani hor ke mane yang lungan ha aha ke phai yang o khamai thang tai ko hatai ke yang utom ni khamjak acha takho motini bagan khammani abo sabni bagan Omokai chini kaka kelayo portus ni bagan andros bagan. oh Hingkai hor hingga yang lunga tongo ayang lama di kaya kawan saru ni para gai ayang to hor kai pekya. Hingkai ang hor no hingkai mana chini para ni borok no sahoka. Hingkai yo ko chini para ni borok kai sabi sahoka. oh borok mane sabo sok abule nung saideman Abole borok saimiya sabo sok sokya. Ang masuk wancu mana saimiya ta hingkai yang hor pemono hingkai yang sahari kata. emne busirok somoyong na bo Abo tabuk je hor faimani hangkai 2টা 2:30 mahai 2টা rok nai ke tabuk norokle tabuk sabrok sokkana ni wansukui tong abole tabuk tamani sanai aw mokol bai tu nugya mokol bai nugya ba tangai hor faima kento ayang wansa paran digin horle phayu angkai chong manani khao chong manita oh kaleng ayang wansa parang ba ayang ni no hor kai faima ba ayang ni no honai chong utang sungno hambai takungno ndo ke obochini borong gonang poritus Debormani andros bagan haike ba am ontui bagan be khamai tham ke yang te khei ko hor nangai phaika ke bo saimeya sabo hor phunangai rikha mana sakja kai parani borok bo bahaino hor je pro khamui phaya afurse nugui jotono phai jeng nukha tai oro phai jotono jeng nai lekha Obo to khamai thangma kya ane obo khane ko harep mane jaga yang te hor phaimani abo Hingka yang te khai hor ka khane yang te khai yang wansor yang te khai
ayang lunga ni mana yang tike hor kawe khamka ni yang tike phai hingga ayang hobo jokto khambai kata do asuma